Liuhusi konferénsia imprensa kuarta semana ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri hateten, sei hadi'a di'ak liután setór edukasaun no saúde, hodi bele benefisia povu Maubere. Fretilin la manipula povu. Fretilin buka hamutuk ho povu, aprende ho povu i transmite koñesimentu ba povu. Ne'e mak Fretilin. Buka hamutuk ho povu para atu komprende didi'ak povu nia halerik. Liu tiha ona 20 anos, tinan 20 mak ita restaura independénsia. Ita hetan rekoñesimentu internasionál ba ita-nia independénsia ke ita proklama iha 75, 28 de novembro. Liu tiha ona tinan 20 resin. Ita gasta ona osan husi fundu minerais 16 ribu juta. Maibé povu sei halerik nafatin. Loloos, tempu para atu halo balansu. Lideransa tomak devia aseita atu halo balansu. Halo balansu ba saida mak ita gasta ona, sá rezultadu mak ita hetan, para bele hamutuk hateke ba oin. Tenke hatene katak kuandu bainhira ita halo dezenvolvimentu, ita iha objetivu ida. Lori matenek ba ita-nia povu, lori matenek ba ita-nia foin-sa'e sira. Bainhira ita lori matenek ba ita foin-sa'e sira, ita-nia objetivu tenke iha mós sistema de edukasaun i saúde ida ke di'ak. Prezidente Troika ne'e mós afirma, Timor-Leste nu'udar Estadu direitu demokrátiku, ne'ebé mak presiza respeita nafatin lei ne'ebé mak vigora iha nasaun soberanu ne'e. Povu hakarak justisa. Justisa signifika saida? Justisa ekonómika, justisa polítika primeiru, justisa ekonómika, justisa sosiál i justisa no sistema judisiáriu. Signifika hotu-hotu hakru'uk ba lei, hotu-hotu tenke la'o tuir lei, hotu-hotu tenke la'o tuir Konstituisaun. Konstituisaun define direitus povu nian, i ida-ne'e mak ita tenke fó. Ne'e mak Fretilin atu fila hikas ba ukun, para atu lori fali povu ne'e hamutuk ho Fretilin atu hetan vida ida dignu. Fretilin hahú moris iha Fundasaun Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ne'ebé harii iha loron 20 fulan Maiu tinan 1974, fulan tolu hafoin ninia kriasaun ASDT disolve no harii fila fali Fretilin iha loron 11 fulan Setembru tinan 1974. Partidu Fretilin hetan asentu iha Parlamentu Nasionál dezde primeira lejizlatura, no iha kinta lejizlatura ne'e hetan kadeira 23 iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.